school. So the first thing you do is you go and look at some league tables. Okay? ในอย่างแรกที่คุณพ่อคุณแม่ควรจะพิจารณาก็คือในเรื่องของ academic excellence นะคะก็คือความ strong ของ academic หลายๆคนจะส่งลูกไปก็ search นิดหนึ่ง top rank school นะคะใน UK แต่ก็ต้องดูความสามารถของลูกนิดนึงด้วย If I said that, that's one of the first things you look at. Would that be correct? ใช่ไหมคะคุณพ่อคุณแม่ท่านใดดูในเรื่องของ academic excellence เป็นอย่างแรกในการเลือกโรงเรียนให้ลูกบ้าง To be honest with you, it is really, really important because obviously what you don't want to do is you don't want to be good performance from its students. ค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องดูในเรื่องของ academic excellence อยู่แล้วเพราะว่าคงไม่มีท่านใดที่อยากจะส่งลูกไปในโรงเรียนที่ไม่มีมาตรฐานนะคะ Now, again, as I mentioned earlier, QE has been in the top 10 for I think the last 6 years. And it varies, sometimes we're 4th, sometimes we're 6th, and it's usually by 0.1 or 0.2%. But this year the college results were 96.2% A star B, and the faculty was 91.7 A star to B. ก็คือโรงเรียน QE ในรอบ5ปีที่ผ่านมาเนี่ยติดท็อป 10 มาตลอดบางปีก็อยู่ท็อป 4 บางทีก็อยู่ท็อป 6 นะคะแล้วแต่ปีแต่ว่าปีนี้เป็นท็อป 4 นะคะในส่วนของ A level result ปีที่ผ่านมาเนี่ยในส่วนของ college จะนักเรียนที่ได้ A star ถึง B เนี่ยอยู่ที่ 96.2% ในส่วนของ faculty A star ถึง B อยู่ที่ 91.7% ซึ่งค่อนข้างสูงมาก So as you can see, our results are very good. But again, results are not everything because obviously some schools might have a much more rigid entry criteria, so they're only taking the very, very best students, very selective. Some schools have quite an aggressive what's called progression policy, so students not achieving the top grades are asked to leave. This happens in the UK. So with A-level results, sometimes you've got to look at them in perspective. You can't just take them for you need to understand a little bit what's behind the results because the results can be manipulated a little bit. ในส่วนของ result เนี่ยอาจารย์ป้าอยากจะอธิบายอย่างหนึ่งเพราะว่าเราrepresent โรงเรียนที่ top 1 school โรงเรียนที่ the best in UK ด้วยนะคะโรงเรียนบางโรงเรียนเนี่ยอย่าง Cardiff Sixth Form เนี่ยเป็นโรงเรียนที่เข้า Oxford Cambridge ได้มากที่สุดแต่เขาเป็น very selective นะคือถ้าเด็กนักเรียนเข้าไปแล้วผลการเรียนเขาจะมีการสอบ4 สเต็ปในการรับเด็กคือนักเรียนของเราจาก Harrow 2 คนสอบไม่ผ่านนะคะเขาไม่รับแล้วเวลาที่เข้าไปเรียนที่โรงเรียนนี้แล้วเนี่ยstandard ผลการมาตรฐานการศึกษาจะต้องเทียบได้เท่ากับเพื่อนในคลาสหรือ average ของเขาถ้าเกิดว่าไม่ได้เนี่ยเขาคัดออกปีที่2เขาคัดนักเรียนออกแล้วเขาจะส่งไปโรงเรียนน้องอีกโรงเรียนหนึ่งซึ่งไม่ใช่โรงเรียนของเขาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยในการดูโรงเรียนท็อปต้องดูด้วยว่าบางโรงเรียนที่เป็นท็อป 1เนี่ยเป็นเพราะอะไรเพราะว่าเขารับเด็กแบบที่แบบเจาะจงมากๆแล้วเด็กไม่เก่งเขาคัดออกเพราะฉะนั้นเขาเหลือแต่หัวกะทิเท่านั้นนะคะแต่ว่าของ QE นี่ไม่มีการคัดนักเรียนออกนะคะก็คือจะซัพพอร์ตกันไปจนจบ So I think I don't understand time, unfortunately, but I think you were saying about Cardiff being very selective and how that can manipulate results. But I think what I'll do is I'll talk about how we achieve those results because whilst we have got entry criteria, we take a very, very broad range of students, and unless you're really, really bad, you know, and I mean, you can't speak a word of English and you're 16 years old and we're never ever going to get you into university, would we say no? So we have to have entry criteria because we're not here just to take people's money. We've got to do something. You know, as young people, we have to deliver something for them. And so if we come across a student that we think we can't get them into university, then we usually will say no, but it's very, very few. About the bottom 15% is what I would say that we don't take. ในส่วนของโรงเรียน QE เนี่ยการรับนักศึกษาก็ค่อนข้างที่จะมีความหลากหลายนะคะบางคนอาจจะไม่ได้ strong ด้าน academics มากแต่เขาก็จะมี entry requirement นะคะหรือว่า entry criteria ของเขาในการที่จะรับนักศึกษานักเรียนเพราะว่าบางคนเนี่ยถ้าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยหรือว่าอ่อนทางด้าน academic มากๆเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้รับแต่ส่วนใหญ่แล้วเราทางโรงเรียน QE คิดว่านักเรียนเนี่ยจะมีโรงเรียนสามารถพัฒนาเด็กได้So I just dropped a little picture of some students there with their BTEC level 3 diploma certificates there. 3 faculty students who did really, really well with us, especially the boy in the middle
He did a lot of work with me in Ukraine promoting the school to some new students after he graduated. So he's a very good young man, that young chap there. And I remember he joined us when he was this big. ค่ะอันนี้นักศึกษาคนกลางที่เห็นเนี่ยเป็นนักเรียนจากยูเครนนะคะซึ่งก็ช่วยเจอร์มี่ในการรีครูทนักเรียนจากยูเครนมาเรียนด้วยมาเรียนที่ QE ตั้งแต่ตัวเล็กๆเลย So just to sort of tell you how we achieve strong results. The first thing is we've got a very broad range of courses. So we can allow students to do the courses that and choose subjects that they're good at. So we don't have a very limited amount where we're saying, no, you have to do that because we don't offer this. So our courses, we've got around, I think in total, something like about 40 different options for sixth form students. So there's a very broad range of courses, and students can mix and choose the subjects that they're strongest. ค่ะทำไมโรงเรียน QE ถึงได้เป็น Top Result นะคะก็คืออย่างแรกก็คือในเรื่องของ Choice of Course ก็คือมีวิชาหลากหลายให้นักเรียนได้เลือกนะคะโรงเรียนเล็กๆในอังกฤษอาจจะมีวิชาซึ่งค่อนข้างจำกัดเพราะว่าอาจจะมีเด็กแค่ 200-300 คนหรือ 300-400 คนแต่ว่า QE เนี่ยด้วยความที่เป็นโรงเรียนใหญ่นะคะเขาก็จะมีนักเรียนมากกว่า 1,500 คนแล้วก็มีวิชามากกว่า 40 วิชาให้กับนักเรียนในส่วนของซีเนียร์ได้เลือกนะคะได้เลือกตามที่เราถนัดและเราชอบจริงๆ The next one I think is probably the most important point of any sort of sixth form school, and that's what we call sets and class sizes. ค่ะในส่วนอย่างที่2นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือในเรื่องของ class size นะคะในเรื่องของการเซตว่าเด็กแต่ละคลาสนี่เป็นใครมาจากไหนบ้างแล้วก็ในเรื่องของคลาสเรียนเนี่ยว่ามีจำนวนกี่คน Now this is interesting because automatically because we're a bigger school parents sometimes think we run bigger classes but we don't. We have a maximum class size, but what we do is we have what we call teaching sets, and teaching sets we can have 4, 5, 10, 15, 20, depending on the number of students doing that course. So for example, in mathematics we run about 22 sets of mathematics students. หลายๆคนอาจจะคิดว่าด้วยความที่โรงเรียน QE เนี่ยเป็นโรงเรียนใหญ่เพราะฉะนั้นคลาสไซส์ก็จะต้องใหญ่ตามแต่จริงๆไม่ใช่นะคะ QE เนี่ยจะจัดการเรียนการสอนเป็นคลาสเล็กๆบางวิชาก็มี 4-5 คน 15-20 คนหรือว่า maximum ก็คือ 22 Now what a set is, it's a group of students with similar ability levels. So what we're doing is we're segregating students from say 1 through to 15. And we would say, right, the class size is going to be 12 students. So you divide the total number of students by 12, and that gives you your total number of sets. And then what we then do is we put all the students together who have got similar abilities in each of the individual subjects. So what it means is that everybody is learning at the correct pace. So no student who's really strong is being held up by somebody who's really weak, and vice versa. Weak students are getting the support they need. ในส่วนของเซตนี่หมายถึงอะไรก็หมายถึงว่าการที่โรงเรียนจัดกลุ่มนักเรียนที่มีความสามารถใกล้เคียงกันมาอยู่ในกลุ่มเดียวกันมาเรียนในคลาสเดียวกันนะคะเช่นเด็กที่เก่งมากๆก็อาจจะอยู่ด้วยกันเด็กที่อ่อนแล้วก็ต้องการที่จะซัพพอร์ตต้องการการซัพพอร์ตมากหน่อยก็จะมาอยู่ด้วยกันเพราะว่าเราจะได้จัดครูที่เหมาะสมแล้วนักเรียนก็จะเรียนด้วยความไม่กดดันเพราะว่าเขาจะอยู่ในเพื่อนที่มี ability ที่ใกล้เคียงกับเขาแล้วก็มีการดูแลที่เหมาะสมกับเขานะคะ So teaching sets for us has been really successful because it's allowed us to give the students who need the support extra support, and it's allowed us to really push the stronger students so that they're achieving higher. ค่ะในส่วนของเซสนี่นะคะก็จะค่อนข้างถือว่าประสบความสำเร็จมากในโรงเรียน QE นะคะเพราะว่าเด็กๆก็จะแฮปปี้แล้วก็เด็กที่อาจจะเรียนไม่เก่งในบางวิชาเนี่ยเขาก็จะมี strong support จากทางโรงเรียนให้เช่นเด็กไปใหม่ๆอาจจะภาษาไม่ดีหรือว่าวิชานี้ค่อนข้างที่จะอ่อนแต่ไปเก่งอีกวิชาหนึ่งเด็กก็จะได้อยู่ในคลาสที่เหมาะสมกับความสามารถของแต่ละคน Now the other thing as well is supporting students through academics. So we run daily clinics, and these are extra classes that students can attend completely free of charge. And we also do revision sessions with students to help them go over work to make sure they fully understand it. So there's a very strong supporting
program in place to make sure students are understanding the work they're being taught in the classroom. ค่ะก็โรงเรียน QE จะมีในส่วนของคลินิกนี่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหมอนะคะแล้วก็ revision session ก็คือคลินิกเนี่ยก็คือเด็กที่เรียนวิชาไหนไม่ทันนะคะอันนี้เด็กก็คือไปเรียนเสริมได้มีอาจารย์ที่มาซัพพอร์ตโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะและในส่วนของ revision ก็คือมีเซสชั่นที่สำหรับทบทวนบทเรียนAnd then the other two things are basically, obviously, making sure that homework that's provided, or prep as we call it, that students are really focusing on their prep work, and also making sure we assess progress so that we can identify if a student's falling below the expected level, so that we can obviously put some measures in place to make sure people are achieving what we expect them to achieve.ในส่วนของ prep work นี่ก็เหมือนกับ homework เหมือนการบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะดูในส่วนของมีอาจารย์ที่มาคอยสอนคอยแนะนำแล้วก็ดูแลนักเรียนในส่วนของการบ้านต่างๆเพื่อให้ดูว่ามี quality ที่เหมาะสมเด็กทำงานส่งตามเวลานะคะหรือว่ามีตรงไหนที่ไม่เข้าใจแล้วก็มีการ assessment มีการประเมินการเรียนแล้วก็ progress หมายถึงว่าพัฒนาการของเด็กๆอยู่เสมอค่ะว่ามีวิชาไหนที่อ่อนไหมหรือว่าวิชาไหนไม่เข้าเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีการดูแลในส่วนนั้น Now the next section is enrichment and co-curricular. Now what this is what goes on outside of the classroom, and at QE we put a huge emphasis on co-curricular activities because the co-curricular activities will help students develop a wider skill set, they will give them independence, they will build confidence, and hopefully mature students into young adults before they leave. So the co-curricular side of things at the school is a huge part of what we do.อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะเป็นสิ่งที่เด็กไทยขาดอันนี้จันฟ้าอยากให้ถ่ายรูปไว้เลยนะคะก็คือในส่วนของ enrichment curriculum นะคะก็คือจะเป็นสิ่งที่นักเรียนจะได้เรียนนอกเหนือจากห้องเรียนเราเรียนเก่งนะแต่ว่าอังกฤษเขาไม่ชอบเด็กที่เป็นเด็กเรียนอย่างเดียวเรามีไหม leadership skill มีความเป็นตัวของตัวเองไหม independent leadership skill มีความสามารถมีบุคลิกของความเป็นผู้นำหรือเปล่า motivation มีความกระตือรือร้นไหมนะคะแล้วก็ building confident individuals ก็คือเสริมความมั่นใจให้กับนักเรียนเด็กไทยหลายๆคนขี้อายนะคะเวลาไปต่างประเทศแล้วเราอายๆงอๆอันนี้ก็จะต้องมีการฝึกนิดนึง So the thing is what we do there's the books in front of you, there's a huge section just purely about co-curricular, but we split it down into different sections. So there's things like leadership skills, communication skills, there's creative activities, there's sports activities, and the idea is that what we want to try to do with our students is make sure that they've got a very active life outside of the classroom. And certainly the universities in the UK are very keen to see that students have taken part in a wide range of different activities and learned extra skills. ในส่วนของมหาวิทยาลัยในอังกฤษนะคะหรือว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญมากๆกับสกิลต่างๆเหล่านี้นะคะในส่วนของว่าเด็กเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นไหม communication skill นะคะการทำงานร่วมกับคนอื่นเป็นยังไงการเข้าสังคมเป็นยังไงบุคลิกภาพของคุณเป็นยังไงมีความเป็นผู้นำไหมอันนี้เป็นสิ่งที่เราพิจารณามากแล้ว World Plus ก็พิจารณาในการให้ทุนตรงนี้ด้วยค่ะ So again, and I've just put a few pictures in of some of the students taking part in activities. So we've got one of the students you saw in the previous picture here. He's one of what we call the CCF, which is like military brace training that all students, boys and girls, can take part in. And we actually do a cadet training, so flying, so the students actually can learn to fly. And this is all provided as part of the curriculum. There's no cost for this. ค่ะอันนี้เราเรียกว่า CCF นะคะก็คือในเรียนของวิชาทหารซึ่งเด็กผู้ชายหรือว่าเด็กผู้หญิงก็เรียนได้แล้วก็เรียนในส่วนของการฝึกบินด้วยโดยที่ไม่มี extra cost Things like performing arts again we encourage students to take part in things like performing arts. We've got a very active drama and performing arts department, and again this is another area what helps build confidence for students to be confident to go on stage to perform in front of an audience.And it's interesting and students really get a lot from that. ค่ะในส่วนของ performing art นะคะก็ในเรื่องของศิลปะการแสดงอันนี้จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเพราะว่าได้ส่งเสริมนักเรียนในเรื่องของความมั่นใจการกล้าแสดงออกนะคะการแสดงบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Again some shots of some of the CCF students. Again here they're learning to
what we call weapons handling, where they get to sort of use, I was going to say play with guns, but it's not, it's all supervised obviously. ค่ะแล้วก็ในส่วนของ CCF หรือว่าวิชาทางทหารเนี่ยนักเรียนจะเรียนเกี่ยวกับการใช้อาวุธด้วยนะคะแต่ว่าไม่ต้องกลัวเพราะว่าจะมีซูเปอร์ไวเซอร์คอยดูแลอย่างใกล้ชิดมีความปลอดภัย And then of course sport, like we're a huge sporting school, we have some incredibly good sports students, and we encourage everybody to take part in some form of sport, whether it be indoor or outdoor. And we've invested huge amounts of money into facilities to make sure that students have the very, very best, not only in facilities but in coaching staff as well. ค่ะในส่วนของสปอร์ตหรือว่าการกีฬานะคะก็จะมีทั้งอินดอร์และเอาท์ดอร์ซึ่งทางโรงเรียน QE เนี่ยสนับสนุนมากๆโรงเรียนเพิ่งจะลงทุนไป16ล้านปอนด์หรือว่าเกือบ100 ล้านบาทในเรื่องของ facility ในเรื่องของการกีฬาไม่ใช่แค่ facility อย่างเดียวนะคะแต่ว่าเขาจะมีโค้ชระดับชาติระดับนานาชาติที่มาดูแลนักเรียน Now this next section I think is probably one of the most important things. And it's something that's often overlooked by parents who are looking for a school in the UK, and this is pastoral support. ค่ะในสิ่งอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆที่คุณพ่อคุณแม่คำนึงถึงในการส่งลูกไปต่างประเทศก็คือ pastoral support นะคะคือการดูแลของทางในส่วนของการพักอยู่อาศัยอะไรอย่างนี้ So pastoral support is all about making sure the welfare of individuals is at its utmost. These people are young, yeah. They're going to travel halfway around the world. They're going to be away from their parents, and without doubt there are going to be certain issues along the way. And one of the things that a school in the UK has to be well prepared for is to be able to deal with any issue that arises from the students being away from their parents. เพราะว่าน้องๆจะต้องบินไปเกือบครึ่งโลกเนาะก็คือจะต้องไปเรียนในต่างประเทศคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็จะมีความห่วงใยในส่วนของในเรื่องของบุตรหลานมากเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงเรียนที่ดีจะต้องมีความพร้อมในการดูแลเด็กๆและไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นก็คือจะต้องแก้ปัญหาได้ At QE we put a huge emphasis on pastoral support. In my view, I think it's probably as important, if not more important, than academics, because students' welfare is paramount. Because if a student's not happy, then they're not going to be successful. So it's really, really important that the school that you look at has got the people and the framework in place to support students that are away from home. ในส่วนของ pastoral support เนี่ยทางโรงเรียน QE ถือว่าสำคัญมากเพราะว่าถ้านักเรียนเนี่ยไปเรียนแล้วไม่แฮปปี้เนี่ยก็จะส่งผลให้การเรียนไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยทางโรงเรียนก็จะให้ความสำคัญกับตรงนี้มากแล้วก็มีคนดูแลนักเรียนในทุกๆด้านนะคะ So I've just put some sort of things that, like obviously as having been involved in young people coming to the UK for many, many years, I've seen every type of incident that can happen. And I've just put some of the ones on there so that you're aware of the things that do come up. So things like health and well-being. When your son or daughter is 12,000 kilometres away, you want to make sure that if they're ill or they're not very well, that they're going to be cared for correctly. And here at QE we put a huge emphasis on healthcare, and our facilities for healthcare are at the top level. We have our own medical centre, we have our own GP that visits every day, and we have a team of nurses that are there to support the students should any of them fall ill whilst they're in our care. ในส่วนของ QE เนี่ยในเรื่องของ health and well-being ก็คือเรื่องของสุขภาพของนักเรียนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญโรงเรียน QE นี่ถือว่าในส่วนนี้ของเขาค่อนข้างลงทุนเป็น one of the top in UK เลยนะคะก็คือจะมี GP นะคะ GP แล้วก็ทีมมีคุณหมอแล้วก็ทีมพยาบาลที่เข้ามาดูแลนักเรียนในทุกๆวันมีห้องพยาบาลมีการดูแลที่ดีแต่ถ้านักเรียนป่วย serious อะไรอย่างเงี้ยทางโรงเรียนจะสนับสนุนThe next one, I think it's an obvious one. Any child that leaves their parents and comes to the UK is going to get homesick. It's natural and it happens. And the school, again, is very, very well equipped with people that can help students deal with that. And we encourage communication between families and students. But again, this is one of the issues that comes up. And schools need to have trained people in place to make sure that they can help students overcome missing their parents or being away from home.
ค่ะในส่วนของในเรื่องของ dealing with homesickness นะคะซึ่งเด็กๆเวลาไปอยู่ไกลบ้านเนี่ยมีอยู่แล้วในเรื่องของ homesick คิดถึงบ้านร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเราจะมีคนที่ดูแลแล้วก็มีการ communicate ก็คือมีการติดต่อประสานกันกับทางผู้ปกครองด้วยแล้วเจ้าหน้าที่ที่มาดูแลเนี่ยจะไม่ใช่เจ้าหน้าที่ธรรมดาจะต้องผ่านการเทรนมาแล้วนะคะเป็นเหมือน psychologist ที่จะมาดูแลน้องๆAnother one is I call it friendship issues. We're in this modern era of social media and this type of thing, and people use social media and one person puts a photo on and it gets more likes than the other person, and then they fall out over it and this type of thing. So again, schools need to be fully aware of how to deal with students who maybe fall out with each other, because it can be quite stressful for an individual, and that's one of the common things that happen. Students fall out, and then they start to get stressed out with things, and then it affects their studies. So again, schools need to have trained people in place to be able to deal with that. ในเรื่องนี้ก็สำคัญนะคะ dealing with friendship issues นะคะก็คือในส่วนของความปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่ในโรงเรียนหรือว่าบางคนเนี่ยเล่นโซเชียลมีเดียเล่น Facebook เล่น Line เป็นไหมคะแล้วเรารู้สึกบางคนเนี่ยโหมีคนมา follow เราเยอะมากมีคนมากดไลค์เราเยอะรู้สึกว่าตัวเอง popular แต่บางคนเนี่ยไม่มีใครตามไม่มีใครสนใจเลยแต่สำหรับเด็กวัยรุ่นเนี่ยบางทีเรื่องเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยเหมือนกับว่าไม่เป็นที่ยอมรับอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าการย้ายไปโรงเรียนใหม่ๆการเข้ากับเพื่อนได้ไหมมีปัญหาตรงนี้เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่ผ่านการเทรนแล้วนะคะมาดูแลนักเรียนในอิชชูเหล่านี้ด้วย One of the other common problems that we face with students is what we call study pressure. It's where parents are expecting students to get A grades or the highest grades, and then the students find the course more difficult than they expected, and then students can get stressed about that. So again, this is another common thing where we can help students overcome study pressure and help them to achieve and help parents understand what students can and cannot achieve. ในส่วนของ helping students with their studies นะคะก็คือว่าคุณพ่อคุณแม่บางคนเนี่ยจะมี high expectation กับลูกมากเลยคือหวังว่าอย่างเรามีคุณพ่อที่ส่งเด็กไปเรียนแล้วก็เนี่ยน้องจะต้องเข้า Imperial College ให้ได้หรือว่าจะต้องได้ A วิชานี้ A+ วิชานั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีเนี่ยวิชามันค่อนข้างยากและความกดดันมาลงที่บุตรหลานนะคะหรือว่าในเรื่องของเด็กอาจจะอ่อนบางวิชาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีความเครียดแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่ผ่านการเทรนมาดูแล And finally, remembering that every student is an individual and that everybody can receive individual attention as they need. And as I say, as a school, we put a huge emphasis on safeguarding well-being of students, and every single one is entitled to individual, personalised support. ค่ะอันนี้จะเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่า QE ให้ดูแลนักเรียนโดยเป็น personalized support คือดูแลนักเรียนเป็นบุคคลแต่ละบุคคลการดูแลบางทีเป็นพี่น้องสองคนเนี่ยการดูแลไม่เหมือนกันเพราะเด็กทุกคนมีความแตกต่างเก่งบางวิชาอ่อนบางวิชา personality บุคลิกภาพก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นในการดูแลของ QE เนี่ยเป็น individual เป็นรายบุคคล And hopefully we see students smiling like this. That's what we want to see. ค่ะอันนี้คือสิ่งที่ทางโรงเรียนอยากเห็นคือให้นักเรียนมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ One of the things we do as well is we encourage our older students to help support younger students as well. So these, you can see they've got badges on, and they could be called a peer mentor, which means they're an older student that's been assigned to help younger students, or they can be what we call student ambassadors, which again are there to help parents and and help support the younger community within the school. ค่ะทางโรงเรียนก็จะมี Students Ambassador นะคะหรือว่าทางโรงเรียนก็จะมีโปรแกรมที่ให้นักเรียนที่โตกว่าเนี่ยดูแลน้องๆดูแลรุ่นน้องที่เด็กกว่าหรือว่ามี Ambassador มาคอยมาดูแลนะคะเพราะว่าบางทีรุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยด้วยความที่วัยใกล้เคียงกันเนี่ยเขาจะเข้ากันได้มากกว่าครูกับนักเรียน The next section is accommodation. So obviously, if you're considering sending your son, your daughter to a school in the UK, accommodation will vary dramatically, and you will find that some schools have got quite old boarding conditions. Some have got quite new and modern facilities. But I think it's quite important that you understand exactly where your kids are going to live. And again, here at QE, we put a huge emphasis on the quality of the boarding environment that we provide.
ค่ะในส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ accommodation คุณพ่อคุณแม่ส่งน้องไปก็จะต้องอยากรู้ว่าน้องๆเนี่ยไปพักยังไงกินอยู่ยังไงนะคะในส่วนของ accommodation เนี่ยบางโรงเรียนในอังกฤษก็คือจะเก่าบ้างใหม่บ้างก็แล้วแต่นะคะมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็แล้วแต่สไตล์ของโรงเรียนนะคะแต่ว่าในส่วนของ QE เนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญแล้วก็ลงทุนกับ accommodation สูงมากSo at QE, all of our boarding is in modern buildings. So nothing in any old buildings. It's all very, very modern. Ensuite bathrooms, air conditioning. Students sorted by boys and girls, and then by age group. We have a full-time team of boarding staff, and we offer the highest level of safety and student welfare, because obviously we need to keep students safe. And our campus is probably one of the safest places for any student to live. Completely private and staffed 24/7, so students are very, very safe with us. ค่ะในส่วนของ QE accommodation นะคะจะไม่มีตึกเก่าเลยทุกห้องจะเป็น modern boarding house ทั้งหมดนะคะแล้วก็อย่างที่ทุกท่านเห็นก็คือจะเป็น excellent facilities นะคะมีห้องน้ำในตัวนะคะแล้วก็มีห้องน้ำในตัวเลยสำหรับทุกๆห้องนอนนะคะแล้วก็จะมี air condition นะคะแล้วก็สามารถที่จะปรับเป็นฮีเตอร์ก็ได้จะเป็น hot เป็น cold ได้หมดเลยเป็นฮีเตอร์ก็ได้เป็น air con ก็ได้นะคะแล้วก็นักเรียนเนี่ยจะได้รับการจัดห้องเนี่ยหรือว่าจัดการอยู่อาศัยเนี่ยตาม age group นะคะหรือตาม year group นะคะแล้วก็มีfull time staff ดูแล 24 ชั่วโมง 7 วันนะคะเราถือว่า QE เนี่ยเป็น highest level of safety นะคะมีความปลอดภัยสูงสุดในอังกฤษ And there's some pictures here of our accommodation. This is our sixth form accommodation. This is a common area. So this is just an area where students can access when they're outside of the school. ค่ะอันนี้จะเป็น common area ของนักเรียน sixth form นะคะก็คือจะเป็นห้องที่หลังจากเลิกเรียนแล้วเนี่ยน้องๆเวลาพักผ่อนนั่งเล่นดูทีวีอะไรก็จะมาใช้บริเวณนี้ This is in one of the sixth form rooms, so you can see there's a desk, ironing board, study area for everybody. ค่ะอันนี้จะเป็นของนักเรียน sixth form นะคะก็คือเป็นนักเรียน senior นะคะก็จะมีห้องนอนมีทีวีมีอะไรทุกอย่าง study area ให้ So as you can see, the rooms they're a very modern design. You know, they're like studio apartment style. ค่ะมันก็จะดูคล้ายๆกับ studio apartment แต่ถ้าไปโรงเรียนอังกฤษโรงเรียนอื่นอย่าไป expect อย่างนี้นะคะแทบไม่มี Yeah, and they're quite big as well. So they're probably from me to that wall in length maybe. So they're quite and then probably from me to the wall in width. So they're good size rooms. ห้องค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็มีความทันสมัย And again, the sixth form accommodation is equipped with things like a printer, microwave, dishwasher, fridge, and washing machine. อันนี้ก็คือจะอยู่ในห้องนอนหมดเลยคือน้องๆสามารถที่จะมีปรินเตอร์ด้วยนะคะเวลาทำงานอะไรอย่างเงี้ยมีไมโครเวฟมีตู้เย็นมีเครื่องซักผ้ามีเครื่องล้างจานแต่ไม่ใช่ว่าโรงเรียนไม่มีให้นะคะโรงเรียน provide อาหารให้ทั้ง3มื้ออยู่แล้วเสื้อผ้ามีการซักให้แต่บางทีเราอยากจะซักชุดชั้นในเองหรือว่าบางชุดที่เราอยากจะถนอมเราจะซักเองเราก็ใช้เครื่องส่วนตัวแต่ไม่ใช่ว่าโรงเรียนไม่ดูแลให้โรงเรียนดูแลให้หมดแล้ว And this year we've just opened a new boarding house which is for our younger students. So I think this one will be for students from 14 through to 16, and this is an example of one of the new bedrooms. So you can see again very, very modern and very quite large rooms. These. ค่ะอันนี้จะเป็น new accommodation ซึ่งเพิ่งเปิดใช้ปีนี้สำหรับเด็กนักเรียนที่อายุ 14 ถึง 16 นะคะเขารีโนเวทใหม่เลย This is the common area within the boarding house. So you can see we've tried to create as modern environment as we possibly can. It's you know it's really quite nice. ถ้าน้องอายุ 14 ถึง 16 ก็จะไปพักใน facility แบบนี้นะคะห้องนอนเป็นอย่าง